Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora zetonnar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli hoiyóre. Fottí hóbor añára tulí diba, enodde koumor fiti zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benta cúkuriya. Hásatan mastor báiyain, oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre nizor koumore buzái de yiánor maze Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnore benta ajor dók, incállah, biiznillah. Muúmike toufik dók nizor koumore oinno oinno zubanor hóborore buzái dibálla buli. Amin ya rabbil alamin. Yar baade yián ekkán Bamis leká laiyóre uggúa bandoror ekkán post tuli diya. Yián de asé báindottú yad táibo, zará Bamis foijjó, Sarkil Issa kitabor maze yián ekkán kaháni, fuaindóre torbiyot diyé de uwá. E zomanar fona iín beci sokto accíl. Ehón hondilla hoi no fari. Iín Sarkil Issa beci nizor kitabor, nizor kelasor Sarkil Issa kitabor hotá yián. Lekin ére gaunzingor maze, headline or maze ar dilla leká accíl, ére leká accíl de Azani Gaunsong hoiyóre. Azani Gaunsong mani uggúa azadir uggúa lidar en hoiyóre lekkíl, ére leká accíl Sarkil Issa kitabot. Lekin ére lekkí de Gaunsong sura neya yupo mhaude, taun yupo bare. Ar bar hor bainde, bainde buzoman. Gaunsong sura neya yupo mhau, taun yupo bare. Ére hoódde, lidar hoódde ibáye zaga loibálla no, zaga mani kurusi loibálla no. Kurusi loibálla lidar ówa foré de no. Taun yupo mani zimmadari loibálla, koumor zimmadari loibálla, koumor bálai goríbolla lidar ówa foré de. Beci dhoóñr hotá yián. Ende cóñço leikké de, beci dhoóñr hotá. Arekkán zennan bandor dehóra, yián mesal ó Sarkil Issa kitabor maze, Azani Gaunsong hoiyóre leikké de ére, mani azadir uggúa lidar en hoiyóre. Yián kaháni lamba leikké ére, añáttu baiththá ziyán yad asé, onoráre buzái di táke, onoráttu buzá táiye man. Uggúa bandor, bandoror lidar eriya. Edde añáttu ducmonor tomar lorai aiccí, ítara tar goi, tar goi dóre muúntu hál foijjé. Hál foijjé ar bandore hál farai no fare. Bandoror Gaunsong zennúa lidar zennúa accíl ibáye, keinor maze rosi bandiyóre, zappure hál faraiyóre, hálor uore zaiyóre, ar uggúa gasór théila dóri dóri. Ar uggúa gasór théila, théila dóri, tomar ze rosi keinor bandíl yián ki boni giyói, hoó boni giyói goi. Te íbar ziyán bandoror boncó ókkol accíl, ducmonore, ducmone ziyán loraiyóre maribálla accíl. Tóile iín rosi yián dóriyóre bekkún okule farai giyói goi, ar ducmone ítarare mari no fare. Te íbare hoódde Azani Gaunsong, lidar hoódde ibá endilla ówa foribó. Nizor koumore jan loi kélaiyóre nizor koumore basa foré de, basaiyé de endilla bandoror lidar. Tar mani fuaindóre torbiyot diyé de, lidar hoódde ibá endilla ówa foré de, nizor koumore basaibálla, nizor jan uore kélaiyóre koumore basaibálla bona foré de. Kurusi loibálla no, zimmadari lowa foré de koumor, íbare hoódde lidar. En hoitó saádde. Te mor báiyain, hotún age ekkán hóbor foijjí de, Runesel wale adde, kuthong gin loiyóre de asé ítara, Runesel lengor Facebook page ot lekí de, dekílam de. RSO hoódde party íbar zoriya koumor bodnam ór, aró beci lamba lekí. Koumor bodnam ór, RSO hoódde party íbar zoriya. Íbare koume banaiyé de no. Tará mon issá, tará issá loi boinné de. Íba koumor faida no goré, koumor bodnam ór. Aró beci lamba lekí. Añí báiyaindóre, e murubbi ókkolore hoitó saiyum de, onora yar age hoi no faro niki? Ze tarikor maze onora Bangladecor maze zaiyóre, RSO party loi dua left goríyóre, Mog bagi loi miliyóre de asé, hé, Arkanor maze Rohingyare zulum gorí balla golai diyó. Yá onorattu buzor maze no aiyé. Aijja mara hái niki buzodde? Rohingya zubanor maze ekká mesal hoó, ek gule hárai buzé, ek gule marai buzé, koumor baki ki asé? RSO party hoódde ibá baki ki raikké koumor? Aijja niki ítara sini farodde? Yián sual, beci dhoóñr sual foidde yó onorálla. Onoráttu beci age buzón accíl. Butirongore mariba, komse kom Butirongore mariba de, Mondore maribar agottú óile onoráttu buzón accíl. RSO tonzim hoódde ibá ki goródde? Aijja foijjonto só onora. Buijjó né? Aijja etodin bade koum fúrai zar gorar niki, koum fúrai giyói gorar niki onora? Hé, buzi faijjó de. Etolla mesal iín, iín ziyán eçé lekíya, Gaunsong sura neya yupo mhau, taun yupo ba. Hotá yián onoráttu buza foredde. Hás gorí onoráttu lidarottu buza foredde. Buijjó né? Pablik buzi faijje, lekin onora buzi no faro. Onora aijja koum fúrai zagói bade buzodde. Te yiánor maze añí onoráre dóinnobad zanai. Muúmikká onora kiyal goríba, hon tonzime koumore ki gorér hoódde zinis yián. Koumore faida hon tonzime gorédde, Arkanor zominor maze yián onoráttu nize buzíyore nizor koumore kúriyore hoói diyo. Taki onoráre koume support goré fán. Añí nize support goijjum endilla óile, buijjó né bái? Hók hotá dile. Allah subhanahu wa taala bekkúnore Hókkor sáñt dibálla Allaye toufik ata gorí douk. Murubbi hoó de íba nizor koumor zimmadari loibálla, nizor koumoré basaibálla, nizor jan loi félaiyóre nizor koumoré basaibálla Allah onoráre toufik douk. Kurusi loibálla no, zaga loibálla no, nam loibálla no. Nizor koumor zimmadari loi, nizor koumoré basai de endilla lidar koumor bútore Allaye banai douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, beci cúkuriya añárar Abu Majed sáfor, Abu Majed sáfe añárar ekkán mesal loiyóre kissú hotábattá hoiyé, éçe bútore kissú hotá hoiyé de, éçe bútore ar uzur kissú hotá añárar Kuni Silenor feicor mazé leikké de yíano tulí diyé. Ebar añáttu ekkána goríyore onoráre ódode ehsas gorí dito mone hoór aziyar hotágan. Onorá Kuni Silenor feicor mazé etodin baade leikké de yían aññí cúkuriya goijjí. Ar fura koume yó cúkuriya goríbo, hók ar de nahókore foriso goríyore forok gorí faijjé de tolla. Tóile onorá soó, aññí ziín niki onorá murubbi ana goittó soór, ziín niki murubbi ana goittó soór, aziya ite ar de uite noó. Tóile RSO ye ehón foijjonto ki goittó saádde gura gura masum ókkolore? Yián tó soó, añárar Cékul Hádis Moulana Mustak sáfor uggúa fua, foredde uggúa fua, madarasát foredde fua. Honó ekkán, honó mikká mazé baza nai de endilla uggúa fua, íbar fothúgan loiyóre, íbar edres ín loi, ehón íbare mari félaibolla endilla húmki ókkol dedde RSO ye. Yián onorá ekkána gorí gom gorí fúno, e ziníccán aññí onorár muúntu tulí diyí de, koumor muúntu. Moulana Mustak sáfor fuawáre ítara hon kosúri loiyóre zane hótom goittó saádde, yián onoráttu aññí ekkána fura koumottún. Ibá uggúa foredde fua. Aijjó honó naingari no cíke, honó siyasot no cíke, endilla uggúa fuare endilla gorí ítara zulúm goríbolla kucíc plan lodde yiánor mazé, yián aññí onorá fura koumor ziín niki murubbi ókkol asó, ar activist ókkol ódde ziín asó, iínottú aññí onoráttu yián ekkán bisar hísafe aññí nize apply gorír, onorá gom gorí fúni soó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá bóle Mondomar giya Moloi Mustakor fua, Mondomar. Toi ite táke de ehón Abu Ammar Zunzunnar fúañti. Toi ite ehón kemp kurit asé, baade entu ite táke de tarár fúañti ze dóronor haz gorá forer kempor bútore bibinno dóronor ite goré de bóle. Ite ehón kemp kurit asé hoitó sar. Toi ite Mondomar Mustakor fua bóle, Mustakor. Toi aññí onoráre ite hombol logot táke de, yían ehón hoi aiyí, detail entu di aiccí, saiyóre aññí ehón tuáñráre hoi aiyí, ite sáit hoddúrot táke de yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ite táke de bóle S4B7 ot. Ite S4B7 or mazé táke. Ite RSR Ataullar fúañti táke de, ite Mustakor fua bóle. Ataullar fúañti zedún haz gorá fore ite goré de. Anol Amin, ere clip di berai diya, foto di berai diya, sani, fúniyore cúndor gorí engun group-e, group-e di fela zai. Ze dun group asé, dun enettu RSO ye di berai de, buijjón na? Uggwá haz maincóttu faiyí. Toi, ó, ibá har fua hobar na? Abu Ammare hotá hoibolla ejazot diye diba. Buijjón na? Bóle Mustakor fua. Ibáre mari félaibolla RSO ye hotábattá mani final gorí diye, buijjón na? Tará bútor gua hotá eçé neli aigiyói diba hotá, buijjón na? Ekka group-e, group-e ekka foóñsai di, Allar rahmote. Yián gor. Nuai táile re, toré aile hono hoddé ana fore, nuai táile, ekka group-e, group-e gorí bela. Assalamu alaikum. Good news group or bái, assalamu alaikum bái, keén asó, keén asó? Alhamdulillah, juma mubarak. Allah cúkuriya bái, tor cúkuriya, jazakumullah khair. Yián to kada hás or mazé noiya hóbor aiccí bái, ene uththé na nuththé hoddé hoi no fari, hás or di ek báiye. Te yián ekka emergency group or mazé tulo. e mamalagan. Tañí de ítar bóle de entu bútottu, entu kemforttu hás maincé hás diyé diyé. Iín ekká gurufot tuli do, mamala táke uciyar ói zai faribá né, hoiyóre diyé. Añí gurufor mazé diyé, aiccé né no aiyé hoiyó no fari. Toi añí tuli diyé bái, iín ekká hár gurufor mazé nocor gorí do, táke de bái ba uciyar ói fare fán. Endilla ducmon ókkole ducmoni gorí no fare fán, buijjó né bái? Toi, assalamu alaikum, buzi faijjó. Cúkuriya báiyain, onorá to fúinno, uottún duiyán kilip onorá fúinno, ar duiyán kilip iín báiyain de modot gorédde. Hotá buzí faijjó niya? Tó RSO ye aijjó foijjonto ki goittó saádde? RSO ttu ki goríbolla mone hoódde? Yían aññí onorá ziín niki RSO loiyóre, nálemu goríyorre, ekkána goríyorre tuáñra baár decót ma murubbi ana gorór, kessú thiañ foicá doór, ar thiañ foicá diyóre taráre ókcók gorabór Bangladecór muhajir kemot, manúic marabór Bangladecór muhajir kemot. Tóile tuáñra yían óile hók adde nahókore saáiyorre, endilla kosúri adde nakosúri, íinoré forók gorí, goríbolla cúzuk cúbida gorí félo. E Moloi Mustak sáfor zibá niki fua asé, íba aijjó foijjonto fonná forédde fua. Fua íbaré mari félonor uddecco gán ki? Fua íbaré maille ki ARSA ki hótom ói zaibó niki? Fua íbaré maille ARSA aró 50 zon maribó fua ítalla buli. Aññí onoráre ekkán hotá hoil. Molana Mustak sáfor fuaré zodi RSO ye zodi maredde zodi óile, aró 100 fuain baribó ekzonolla buli. Yá ki goríba? Ar tuáñra RSO goríba de né náki RSO nogoríba de? Tuáñrattú ki RSO goittó mone hoór? Náki fathi goittó mone hoór? Náki fathi goittó mone hoór? RSO ókkolóre hoóidde. Tuáñra nirohé manúicoré maribá, maribólla húmki diba. Tuáñráre manúic maribólla niki, manúic maribólla niki tuáñra fathi bainnó de? Ruáingga koumoré maribólla. Kiyólla eén goródde bazi ókkol tuáñra? Ar tuáñráre gail di hoileyó maincé hoói aiyé gail tul noiddo. Buzáiso. Buzái saite saite to añár matá sul zargói. Tuáñra gene iín ki gorór? Tuáñra nirohé manúicoré kiyólla maribólla eén goríyoré giya goródde? Tuáñrattú hodin pawar táibo de. Ar tuáñra ziyót zoriya mal ati hoór noni. Keñsa haththólor nan, bolor nan. Ar noóile Allar din sára RSO hoóde RSO goijjé de iín. Futbolor nan lati no hádde hon zagat asé de? Tuáñra kiyólla eén goródde bazi ókkol ekkána hoó sai. Ekkána gorí meherbani gorí tuáñra e ham inottú duré táko. Tuáñra añárálla ham nogoijjó. Ruáingga koumolla ek fúça dó RSO hoóde iín ham nogoijjó. Tuáñra búde tuáñrár beçiainnolla ham goró. Ar tuáñrár beçiain zodi hábai no faile añáráre di félo, añára hábaiyum. Kiyamot for, kiyamot bor. Buijjó né? Yián goille beci behétor óibo. Ar tuáñra de honó ham gorí no zano. Ar zonor duk gorí thiañ hamai di no zano. Maincóre kún gorí, dhahañti gorí, endilla gorí, yián ekkán ham zano de. RSO hoódde iíne. Ó RSO ókkol, tuáñra dhahañti baade kessú no zano de, ham gorí no zano de, tuáñra Allar wasté, añáre hórat mago óini, añáre honó mikká zaiyóre, meçi haço goi. Tuáñrattú koumolla ham gorá no foribó, Ruáingga koumolla. Añára tuáñrar ham no sai. Hotá buzí faijjó né? Meherbani gorí onoráre ar hoó no foribán. Koume zañça zuta loi dedde noódde noé, tuáñráre koume zañça zuta loi dedde noní. Ar arekkán hotá, kemottún Molana Mustak sáfor ei Monnamar farar maincé baade, Molana Mustak sáfor fua honnót táke, honnót no táke, yián to honíkka no zaníbo. Eé? Ei sutiya ókkol, uçain munafek ókkol, hothíya diyé toré. Eé? Information diyódde, toré hothíya diyé. Tor rahái ki óibo? Tui Allar dóre ma ki zuab dibi? Yián ekkán aró hoói sai. Kiyólla endilla uggúa maasum, honó ekkán kosúri sára, uggúa forédde fua, hótom goríbolla bóli. Ki tor bafor alor gorur guz maijjé? Náki tuáñr címale théla-théli diyé? Náki tor loiyóre matamati diyé? Yián ekkána hoóiyes. Buijjós né? Ar hone diyós? Yián, iín information RSO-re hone diyó? Yiánor information añár átot aibóu. Éttor mazé hone diyé, ítara loiyóre hondilla fotibad gorí de yián tuáñra tóile sai táko. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.